Kau tahu hatiku, Tuhan. Kau tahu rinduku, Tuhan. Kau tahu harapku, Kau tahu mimpiku di tangan-Mu, Tuhan. Mata di bagasan sadari on, nienet do na tarsurat 1 Petrus 1 ayat 18, songon on ma pandohanna. Ai diboto hamu do, ndada binahen ni sere manang perak, angka na olo buruk, umbahen na malua hamu sian adopan ni Debata, maimaima na tinaeanonmuna sian angka amamuna. Olat ni i ma pandohanna, martua ma na manangihon hata ni Debata, na umpeopsa jala mangulahonsa, tabonduk ma rohanta, martangiang hita. Dison do hami Debata Jahowa, Amanami na niokkotmu. Nunga simpul hami tongtong ale Tuhan, dipangan hami pasupasumi sipanganon na pinatupa ni hasuhutonami dohot juhut na marsaudara di bagasan tingki on. Ale Debata Jahowa Amanami, mauliate do dohononnami tu Ho, na tongtong dipangiringiringmu di gulmit ni ngolunami on. Pasangaponnami do Ho tongtong ale Tuhan, ai sian Ho do mual ni na sauli basa. Di angka na malanjut dope, ulaonnami hasuhuton paranak dohot parboru, i ma na manjalo pamasumasuon parbagason anakhon ni huriami dohot boru huriami, huhut mangaradarat na gok marga Sinaga tu marga Silalahi. Sondangi ma tongtong ale Tuhan punguan on, na gabe sonang sariruruan nasida manjalo angka pasupasum na pinasahatmi tu nasida. Antong di angka dosa pangasoonnami Amang na basa, sesa ma i unang tarambat asi ni roham. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus, holong setia sian Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Badia ma tongtong na mandongani hita di bagasan tingki on, na hot do i ro di saleleng ni lelengna. Amen. Asa jangkon hamu songon na binoannami na gabe pujipujian sian tongatonga ni keluarganta. Botima. Marisuang rosa sude pardalananta. Molo songon i be tahe holong ni roha. Ai holong i do sasude pangarimpunan. Ai patik ulaonta sian bahat joro i, sahat hita marsipanganon, sonang so hariboriboan. Di amanami dohot inanami, amang si Binsar dohot nai Binsar, songon i di pengantin. Ro hami sian punguan di pudianta i. Ndang na patuduhon hamaloon ni na marende damang. Hatana i ma parangehon. Marisuang do angka na torop on. Marisuang do haburjuon ni jolma on, molo ndang diparhaseang hamu damang da. Ingot hamu nangkining hata ni pandita i. Ianggo ahu dohot donganku sajabu, ingkon Jahowa do oloanku. Oloi hamu ma Jahowa, asa saut sude nasa na pinarsinta ni rohamu. Inang dos bolon. Uli ma rohamu. Haradeonnami ma bereng hamu damang da. Mauliate ma. Eme sitambatua ma parlinggoman ni siborok. Debata ma na martua, horas ma hita on diparorot. Molo hita mandok mauliate tu Tuhanta i, di siala pangaramotonna di parlangka ni ngolunta sahat tu tingki on. Di hamuna amanami dohot inanami pangula ni hurianta. Suang songon i nang hamu inanta soripada, tarlumobi di hamu inanami parari Kamis. Molo huparrohahon hami do amang dohot hamu inang di bagasan tingki on, pargabunganta i do iboanhon hamu di ulaonta sadari on. Tung mansai las rohanami amang dohot hamu inang. Jadi sidohononnami songon hami sohot ngolu i. Sai anggiat ma ditamba Tuhanta di hamu angka bisuk dohot angka hatorangan na laho manogunogu hami asa tung tamba ringgasnami mandalani joro ni Tuhanta i. Asi ma roha ni Tuhan amang dohot hamu angka inang. Ditambai ma di hamu angka las ni roha dohot angka na ringkot i saluhutna di parngoluonta siganup ari. Holan hata mauliate do amang dohot hamu inang soripada na boi tapasahat hami di bagasan on. Songon i ma sahat ni hatanami, hami suhut bolon di bagasan on, mauliate. Na laho manjalang hasuhuton ma hami. Baen damang ma jo na umparsisak. Amangborunami Sinaga, nunga dipatandahon hamu tu hami, i ma. Di hamuna raja ni raja nami. Marhite ulaonta sadari on marampara hami tu hamuna, i ma ala ni didok natuatua, ate. Koma. Hot do jabu i, nang pe margulang-gulang. Muli boru, magodang boru pamulion, mangoli anak, pangolihonong. Apala di bagasan sadari on. Tutu, dialap ibeberemu ma borunami, i ma boru Silalahi. Alani, tu hamu na parasidolinami. Uli otik, tama gubang. Dipasahat nami do, i ma Sinaga, sinamotna tu hami. Asa dohonon nami ma songon na didokkon ni ompunta sijolojolo tubu. Binuat ma timbahon, niampehon ma i antong tu atas saleon. Horas ma hami na mangalean, suang songon i ampara sidoli na manjalosa. Sititik ma siompa, molo mulai sian ruma. Otik so sadia pe sinamot na hupasahat hami tu hamuna, las ma roha ni ampara sidoli manjalosa. Sahat solu, sahat ma tu bontean, sahat dibaen holena. Hupasahat hami ma tutu tintin marangkup on tu hamuna. Sai sahat saur ma hita, hita na marampara sidoli, horas marsipaolooloan. Nangkiningan nunga ibuat ho ito jamita ni pendeta i. Oke, ito boru. Marlegan-legan tutur hita di anu, au boru Tampubolon do. Alai ala berengku, nang i, ata ni Siagian do. Kan? Ho pe jabu i, pinaon di gulang-gulang. Boru ni ise pe i ala bere, tetap boi boru ni tulang. Jadi on pe boru. Molo di hami, boru Siagian do, anggi. I do, tor. Molo dia pe anggi. Pertengkaran, ingkon adong pertengkaran. Asa binoto sendiri, jadi, tapi jangan ini sampai keluar. Jadi, ingkon tu jabu ni Siagian do ma ini. Jangan tu papakat sia lain. Jangan. Jadi, i do anggi, las rohangku di ho ito. Las rohangku anggi. Sai anggiat ma siroha ni Tuhan. Sai ganjang ma umurmu ito, sai tamba Tuhan ma berkatna di hamu, lumobi berengku ama di Bintan, dohot na di Bintan. Bangga situtu au ito. Ro pe lungkon, ilmu las ni roha do da. Botul-botul do ho bapa. Botul-botul do ho ama na di Bintan. Sai asi ma roha ni Tuhan, sai jagai ma ganjang ni umur di hamu, dohot bisuk, dohot las ni roha. Asa boi pature-ture ho, lam tu ginjangna, adong pe sada nai pangidoan. I do, sada nai. Sakali ma amang, amang raja bolon, sakali ma inang, inang soripada, santabi di hamuna. O, amang dongan sahuta, na lombu tu sautu. Ulos. Ulos pa. Ulos, ulos. Ini lagi ulos. Panjang ma umur ini, batakku. Saya panjang ma umur, karena tua. Panggil ni apa? Dari barat. Jadi, muna pairing-iring pahompu. Ima tutu, Amang. Pir ma hamu maranak dohot na marboru i, mangiring-iring angka saur matua ma hamu sude mangiring-iring angka pahompu. Ima tutu. Jadi, sahat-sahat ni solu ma inna sahat ma tu bontean. Sahat ma hita sude mangalusi, sahat ma hita tu parhorasan, sahat tu panggabean. Ima tutu, Amang. Amang. nami, las ni roha nami, iya, las ni roha nami, iya. Dohot songon i pe, laengku Sinaga. Lae, burju-burju ma ho mangadop ho di botongki. Tangkas diboto hamu. Olo, lae. Molo sian nangkaning hubege, mungkin nga galeleng nangkaning pardonganonmuna. Sian parjamita on, kesaksianmuna ma i tu sada-sada pendeta. Jadi, lae, ro do hami ulos. Mangulosi tondi ma on tong, lae, mangulosi daging. Asa pir ma tondimuna, pir ma do. Ngolumuna. Jadi, lae, songon nidokkon ni umpama ma inna. Adong luda ma inna togu-togu ni lombu. Naeng-naeng ma hamu saur matua, sai tusi ma hamu dapotan parsaulian. Emma tutu. Jadi, songon nidokkon ni umpama, songon nidokkon ni natua-tua ma inna, sahat-sahat ni solu ma inna, sahat tu bontean. Sahat ma hita mangolu, sahat ma tu panggabean. Emma tutu. I do. Olo, Bang. Olo, perwakatan singkuriang i. I do. I do. Emma tutu. Asa taruli pasupasu ho Amang, ingot ma hela. Tua-tua na mandokkon, balintang ma pagabe patindangkon taduan. Arimu do gabe asal ma denggan hamu masipaolo-oloan. Thank you. Hami ma lae apala tulang na tandung. Hami na tolu. Jadi hamu na dua nga marhasohotan, nga manjalo pamasumasuon sian bagas joro ni Tuhanta. Jadi mulai di bagasan sadari on nga termasuk hamu suami istri. Suami, semua urusan akan melalui istri. Istri, ikut suami tinggalkan rumah ibu. Asa marsiantusan hamu na dua na suami istri. Dari kepatuhan kepada abang ataupun kepada orang tua dapat berkat dari Tuhan. Sai anggiat ma dilehon Tuhan ma ganjang ni umur di hamu na dua. Dapot pasupasu hamuna songon herbang ni ulos on dohot ganjang ni rambuna on. Ganjang ma umurmuna, ro ma hagabeon hasangapon tumpahon ni Ompunta na martua Debata. Di na naeng pasahat ulos ma hami tu bebere nami on. Baen damang ma na hombar tusi. Alai nangkin na margok rohangku ibaen angka dongan tubungkon. Ala laos ro do huroha undanganmu tu pomparan ni ompunami Sipaintua, mangihuthon sian Siboya. Nangkin songon na tarsonggot do nian tutu, patut do didokkon angka damang on. Ingkon goraonku ma nian molo sipangundang do ahu. I do asa tung apala parpudi hami di na mangulosi on, amangboru. Ma hami tu pahompunami on, ba ma jo musik dohot Baen na somba, hudok mulai sian rumah. Tung songon i pe na boi hupasahat hami ulos hulahulamuna Silalahi dohot angka tulangta. Sai Amanta Debata ma na mamasumasu. Hujou hami ma hulahulanami. Asa mangarade hamu hulahulanami, raja i Siagian. Rorobotnami mangunsong. Bona tulang tamba, bona ni ari tamba. Hulahula naposo. Hami tulangmuna Siagian, tagan so hupasahat hami dope ulos dohot rambu, ulos na ganjang. Adong saotik hata sidohononnami. Jadi. Di hamu bere niba naung na marhasohotan. Iya, parrohaon anggi, ama ni Harapan. Ro do hami tulangmuna mamboan pasupasu marhite ulos sitorop rambu, ulos na ganjang. Sai ulos na togu ma on pasupasuon ni Debata. Ima tutu, Amang. Mangulosi daging dohot tondimuna. Olo, Amang. Alana simpul do on molo di hita Batak. Tangiang do na niboannami marhite na ulos on. I do, i do. Jadi manang pe songon dia rumang ni ulos on di hamu berenami, sude hamu tehe parjolomannami Sinaga. Ba unang ma manarita hamu. Hami horong ni hulahula laho pasahat ulos sitorop rambu, ulos na ganjang. Asa adong tortoronnami hulahula, baen hamu ma jo. Laho parpudi ma. Di ho berengku. Nian molo di tingki na jolo ala di mata ni tingki. Tu jabu dohot tu buku. Laho mampasahat angka pasupasu dohot poda. Alai nang songon i ala ni partingkian on, baenonku ma poda di ho. Saonari nga dituhor ho solu atau bahtera untuk mengarungi kehidupan rumah tangga. Saya tekankan untuk menghidupi atau mengarungi dengan bahtera itu. Sampanmu ialah gereja. Tiang layarmu ialah doa. Dalam mengarungi kehidupan lautan kehidupan rumah tangga, kemudimu adalah Yesus Kristus. Pegang dan camkan. Tulang ndang pola malo marpata. Jadi dison ro hami tulangmu pasahathon ulos partogi dohot ulos pargomgom. Sai manogihon angka na uli dohot na denggan ma on tu joloan ni ari on di parrumatanggaonmu. Ima tutu, amang. Manggomgom tua do angka pasupasu naung pinasahat ni pandita nangkaning dohot sude angka hulahula. Ima tutu. On pe di hamu parmusik nami, laho toguon nami ma bere nami martonga ni bagas. Baen hamu ma jo amang parmusik. Laho parmusik asa hutogu hami bere nami tu tonga ni bagas. Ima tutu. Lehon hamu ma minum aek sitiotio. Asa di ulaonta, ro ma hita tu pogu ni alaman on. Di angka na manjalo ulos na martohonan, mangarade ma. So. Di hamu hulahula nami, raja nami na niambangan, asa tauduti ulaonta. Ro ma hamu, so. Na tahatai na bodari, na patut manjalo ulos angka na martohonan. Haha ni hela, Ama Nikolas Sinaga, Victor Barbaris, so. Jadi, au kamu hian ulos tai. Oh, lah, Mang. Oh. Jadi, itu sudah oke ma. Baku ya, saya tunggu hami sian sini, sian. Oh, ro ma tu son. Olo, olo. Tutur ma hita tuson. Mardomu tu na uaris nangkaning, Ompu Basel. Bagi hokian.